Nyob zoo lawm, hnub no vas thib 7, vas thib 8 lub 12 hlis no, 2018 19 no, tuaj nrhiav nyuj tuaj txog ntawm ib yawg tij laug no yog muaj ib tug nyuam ntsuag nyuj no zoo nkauj kawg lawm. Saib nej leej twg puas nyiam na. Cais nyuj zoo no, nws txiv muag peb phav tawm lawm no. Saib puas muaj leej twg nyiam. Twb muab 7 lab lawm tab sis yog tsis tau kam muag. Me nyuam nyuj tab sis khav tas tas. Nrau neeg los. Koj sim muab cab kom nyuaj ze zog ho. Cab kom ze zog kuv thaij teb ha. Taub hau zoo tiag tiag no. Taub hau thiab kub zoo tas tas. Tus phaw muag 3000 tawm rau Txoov Xab Vaj nyob tim Phoo Nkam Ob na. Lawv coj mus cais maum rau tom yav Looj Ceeb yav tod lawm. Tij laug ntawm no tus na. Koj sim qhia koj npe thiab tij laug, hu cas no? Tswb, xeem Yaj yom. Tam sim no tus nyuam ntsuag nyuj no nyob sab Mees Phu Kuj tom no na. Twg nyiam no kuj nug nug tau lawm. Yog neeg muab txog nqi no nyaj yuav tso thiab los yuav tseg na? Thaum lub 6 hli tas no lawv twb muab 7 lab 5, 8 lab ces nej tuaj cab. 8 lab ces cab na yom. Nyuam nyuj me me quav ho tsis tsim nyog tiam sis yus nyiam thiab ces lawv hais tias yus puas kam los yus tsis lag tsis luam tiam sis mas yog tsis txog li ntawd ces yus muag tas yus mus yuav tsis laib lawm thiab. Muaj ib co tij laug uas hu xov tooj rau kuv tias seb kuv pom cov nyuam nyuj me no kom kuv thaij rau nej saib no, seb nej leej twg puas nyiam tus no na. Tus no nws txiv nrau zoo kawg na, txiv lawv twb muag 3000 tawm rau Txoov Xab Vaj nyob tim Phoo Nkam Ob na. Xyoo tas los no lawv muab 7 lab lawm, yog tij laug tsis tau kam muag thiab tab sis yog tias yog txij li 8 lab tej no tuaj saib yog nyiam no ces leej twg yuav no tuaj no sib tham tau na tus no na. Lub yim nraub qaum nyob deb kawg puag nram no na, puag nram no xwb, tsis tuam neeg los. Ub, xa pov thiab. Ko tw zoo kawg. Kub zoo tas zog lawm tus no na. Koj niag npawb xov tooj li cas ne? 030 575 468 na, leej twg, 481 na, leej twg nyiam no ces tuaj saib tau na. Tus no yog phab kab tes tus tiav nyuj los yog phab nrab ntawd. Thaj tsam li 8 lab tej no leej twg nyiam ces tuaj saib tau na. No nws txiv nrau zoo kawg na, twb muag 3000 tawm lawm. Cov me nyuam nyuj loj no ces no phooj nws txiv heev no na, tus no yog tij laug hais li ntawd. Nej leej twg nyiam no los tuaj saib tau na. Hu xov tooj rau yog tus npawb xov tooj tas kuv qhia nej ntawd. Nkauj kawg li. No, cov uas nug nug tias muaj me nyuam nyuj kom qhia no, yog nyiam no tuaj saib tau lawm. Sab Xiav Khuam pem no mas kuv kuj sab Xiav Khuam na. Nyuj kub zoo tas zog, kub tab tom ib dos kiag no na. Kub liab ploog xwb na. Kub tuaj ntseg tau haum tas tas lawm tus no. Nyiam no tuaj saib tau lawm. Qhov nyuam nyuj 2 xyoos tawm xwb na tus no. 2 xyoos ntau txog lub 6 hli no mam li txog 3 xyoos nyuj.